Agus is é seo, fuair géad dúshlán eile, tá mac tíre bréice crochta an seo. Caithfidh sibse é a phléasca, ach beidh sibh ag gobar sa dorchadas. Beidh púcíní oribh. Tar éis sin, caithfidh sibh an méid is mó balún a phléasca is gur féidir libh. Beidh an bua ag an duine leis an méid is mó phléasca. Beidh Aoife ag immert in agh Luke, agus beidh Muireann ag immert in agh Joseph. Joseph agus Muireann sibse ar dús ar agh libh. Roiland, Joseph, Roiland! Tá siar an talamh! Chuir deire leis! Oh, tá sí láidir! 10 seconds fáca! Go customer in, Agus stoppaigh! Tá cóscóir a going! Co-score? Co-score? Tá suhantas bóta ag an mart a goibh! Anois, Luke agus Aoife ar agh libh! Margid. Ná bach leis an airgid, tá tuile le déanamh a goibh! Maithú Aoife, tá 10 second fáca gach éine! Agus stoppaigh gach éine! Nis, cé a bhuaigh. Tá cóscóir a going a ríist! Ní chreidte mé. Tá suhantas búta ag an mart a goibh! Tá suhantas búta ag gach éine! Dó chreite ar fad.